kende na no deba kiringa onyi kanisa ya Nyasaye ne wato mocho nani mune chaki mai nani no bara nani no tora tuwate multiple choirs in the church ana bandi vai abai nenu sa ekero ba go kupata ke tiko chome kero na ro de vinga tuwa tio mocho ko wi kanisa bantu bakire bakogenda bapikia abantu kubikikanisa hao bana osie kwai abana ngo de chikwa ikira survive by the way tikira bwatio matoko Nyasaye munore no hotero ngoko ne togotera be nice songs by the way atera maya ukuiguna you are in worship ikera matera is part of worship kura yeli na matera nyanja matera sana no materi natimi jana tera biyai ora ngo de vinga ingongo kubisana kumia paka bantu babori na bono SDA no terona ne ajumapili eliba bana imba chesa no as very well what they comment a second wajib second ko eri wana go yoroya ron yamana serimoga na soro artist na bakwandi leo yamo asalimu amjambo ibana mwadali bwani ndia mole iza asoro konyana we want to help one another osekomori wa chikwaya chiko groups na youth choirs jiji wanza sia groups senge jomora ndio kama tomata senga kia music ya itoye kanisa ya jangira kwa distorted umorandi oyeli ya music ndio kama na kama the purpose of church music. Purpose of church music is to worship God. Period. Onye otera ngulia soko mozasi manyasa a distortion of the purpose. Number 2, a purpose ya kabeli edify the congregation. Otera kwao wokinie walibategererete. That is why otabwe ndikoba careless ekere ilumo present na you don't care about those who are listening. Na ino goita mwayibuya mwatera mwakora mangana yairire muganyeta amina totatele ti mwadala mase ame mukometere ya amina totai wetikede emeni ge automatic ekera watera kwa vera understood ora tege tunate wa tabana tege temate wana wanyesa asingi ntumule denere fora mwendia tawote wanalia ke Alesai mwanchire eyendo yoro kuchi launch mono gugwa usasi. Young people have taken more effort in launches. Omaje ndogo atiriete launch ebu. Ndio. Ana kwa kwenye wana ndio kwa ngate was a launch toko 100,000. Ile ngate was a launch. Ni kwa ya kwa launch eneri yenda yokulia yati asawa na muziki lakini ndio mimi ndingeri ati ituko sangere likende tuli na mimi papo zile yene ndio kwa sarama tinda itokana ama okora wekera chikwa cheto chitagete support elinde barekodi bashuti baure uniform is okay, but awange abasaiba you travel, you use your money, you live your local church. What go sasimaka, what ni kanisa ya sino, kwa imunge lonjinere kisi school, kwa imunge lonjinere
kwaura, you are accountable for that time. You go without the Bible, again, no one has in the cow, Gatabu Sura, Amonaka Tamba, Nakaranga Chugu, Erochi to watch. One watch one thing at the authority, one thing you the authority, one correct program, one was a big Jabutu, Erochi to Nataka niwaambie ukweli, launch si worship. Launch si worship. If your launch does not happen in your local church, a launch you your local church. Lakini town, Nyamira town, KC grounds, FTC grounds, whatever grounds, yani temua demolis, temua no goes anywhere. Yani kama Yesu mwana, a territory you don't understand. Hata kama temuna masae, na asali roho nana kwa nyama. Music is worship. Music is not entertainment. Music is not emotion. Music is not money making. Music is not satisfaction. Music is worshiping God. Inataka sarakana na sayawarito, morende, mohuateraliwa, ekaya kuhikirenga tuwa node kumena. Ne kanisa, usai kanisa. Aliba. Kwaya yame karubuganda, kurukunga tanga. Kere kwaya yacha, biwe yetekina bokera ngokonya sobo ngibwa. Kero bacha setu arekozo mesukuru. Bagatera matera mayasa na kikogenda buganda gosoma. Tobonye kwaya ya kete sukuru nemoy. Aterunga basta esebo kwaya yoba wetemo. Kero yomo yaringe positive akaya banta umo sibaringa sikwaya. Akabakonya konye virus. All of them they died. Orani tole nde to chiko gambi kwa ikatoda bia kene botuage kiagata imbre gotuere sei. Ikatoda bia kene. Na onyenava I'm not against lakini bia toda bia truth. Dingo tera migite gobi ikanisa. Jinsi ya rizibiti. Ulio kwa nataka ndio ina magana madini kwa. Sisimaga. Yani omusani obegete gobi chikobi mogotera. Kanisa hiyo yeko genda go. Hoji kuanje wikatoba deni. Ni made kene kiagire. But we have to speak the truth. Pastor. Wesika asijikwaya jeito. Na wengine wako kunga katanga. Batembezi. Chipisi. Hapo wako ta. Ngori ya makolera sana alibuone. Mosoni. Agateno mwana emiaki mbere na komorora akale university oyune kimishe yamara alipata Thomas yakulia leo bwana. Abane bagacha sinayo yake. Bakweroka barani batwende kindemu. Ikiagara pande fashion ile ya jire na kimishe. Yato beno na moja kwa kanisa kuna kole teki. Bunore. Kanisa ya Seventh Church. Ni mwato moroberio. Na ndo manyena you may get blessings or curses. That's why we sacrifice ourselves to work. Tokorembe, tobadebie kene. Emu na umara mmoja barani usema bani. Badia kene, tobadebie kene na kakoleki. Ile basi bora. Mwana na baseni sana. Nande muigwere ikie kanisa yagoteba. Nande mumaje church board nero. Nere weti jiminute. Nere bwate meroberie yonsi pi. Egere mwanchirwa. Eji fa munjiro jirimo goja mwichoria. Egere fetting ya korwa mwala daga from the church choir. From the church choir, what God, much of choir, they will be there. People are getting what they do side, they have to start. Lakini ya jijio kona, jiro tena by the way. Na abakwaniria soko boko komo igoro, komo onotari abere. Bwana Yesu asifiwe. Jetimane tiko ira namuna masitare kwa na magana hosio. Masitana kona iro musiki kare. Abasa imbi ya muri. Ote banga ekero oyondo yokorokunga Ferdinand
when Ferdinand went to the north, he became very hot. When he returned to the south, he was very cold. Why was he hot in the north and cold in the south? In the north, he got already into bigocha moyoyo. Bigo kuno movero ajabuya. Agatebari bintu mbuyabire. Agachigocha south yakanyora gagotebi guchi fakiti chioka. He was very cold. Akakenda pi. Akamanya koyo na veti na adivaka aseki na akamobori mata why. Tari veti na adio. Lakini kama chukumobwe kanari. No. Ina akamona ringa my child. Life is in the south. Death is in the north. Akamote teni why south yetari kokobeka kwaroranga noro. Akamote ringo mwana. Road to heaven is narrow. The road to hell is very wide. Na agosoro ile tonsokia wancho bogima bwanote. Ona banche na agosoro ile bana mwancho bogima bwa noti gose bwa south. Was out. Yo mo bo tenele tama ngana music. Pura todo kore etwacha thing. Feti ni tuacha kile barimo manete ninda ariti ya feti serious. Na ende tindikole guri agi. Ekwa yetari go chigwa choke gwatia machiko na ari gurubu. Igatu anyera no. Sauti tiko mara kodero. Tingi chetiko matangasira atari lakini ngo basaba mwanje sauti na Nyasaye na abaseseni. Iganaru wase music congress mbaba kwania eyere Nyakongo. Na gintara avera na inwa matukons. Na ende no ongoji. Paki mutari wancho mare moyo. Nyasaye abaseseni ase Kristo mabaro. Epo entiende gago teba. Reject the content or methods that distort the gospel or encourage sin. Kendo kene gyansi pi. Kego salien chi. Kendo kene gyansi. Onyo alengo salikole nchi. Nti eliora nyorengo korole music yao. Ora nyorengo korole technology yao. Onyore asalirie nane yare tire bibe ya comment ra gokore bibe okore gendoki Colossians 3 verse 23 samerango bwango Colossians 3:23 na kiago teba binde byansi mabo kara mabaka muna mabaka manene wasetali mwanya bantu totumie our devices properly asoma stress kwa lengi point yende te komnyoka abwe kiagera chinsando chichiere let not music or technology depress your intimacy with God. Yo bwama te bwa ona nyasa to basa gotiga music ose technology esa yo bwama te bwao ama na Nyasaye egetabu ki Exodus 20:3 kego te abanaki to abane chi Nyasaye chinde otatigorori otatiga Nyasaye oyo gotongete to abane chi Nyasaye chinde gotera samate to abane chi Nyasaye chinde gotera technology onyore yago siriri korwa so gotoreka libaga kware gocha gotoreka ogenda igoro bana matera yagwachakire kwanyara ngakoiranga kwangeire gosasima chi Nyasaye kwangeire gosasima batera muna botawoni ngali
Sinare bakwenda batera every Saturday. Onye koro matel. Bakwenda batera. Abandi mbaro bagotenga, abandi mbaro bagotera gospel songs. Kwenda ro gwatiga kwende kanisa, kwagenda gwatigo sasima igabu, kwaberororo, no gotera, no okonya gotenga, nale kwanyara bana umefurutwa. Yani uko ngusuo takole tigendoki, otancheti. Ege kogera gwatiga kwende kanisa, gwatiga gotigo sasima. Kwateba ng'angesenki abete tokwenda asegete, bakwenda every Saturday. Iga town. Asenara bali abandi bagokombosia matera, bali bagotera, bali batagete ko bati musician. No konyora bali. Bona ekera moko ngenda ase buna aliri tukolie sabato. Igo bana gokwenda gosasima gotera kwao. Igo gokwagenda kwati gosasima technology yao. Wati gosasima Nyasaye. Wati gokobati Nyasaye. Igo ngenjerende na kibona. Nga kibona togo kora. Etopiki yeito ya music and technology. Igo togo tebana ki Nyasaye tokonye. Atobekero moikomo chenu. Oso ime ya ito. Totumia matera buya. Ege kogere kero turatumia matera buya. Kero turatumia digital devices buya. Kero turatumia technology buya. Ne tokonye. Asengenje yokorandie nchiri. Asengenje yoko transform the world. Na asengenje yoko ignite the mission. Toikeranie ekere Nyasaye toire. Tonyare ko batogo ko. Kopense nekero Nyasaye tarairani oboroti bwaye omone nabasesenie aserie tari Yesu Kristo mabarito. Get the point. Take a step forward.